Keluarga Papa Pepi, Buntu Pada. Keluarga Mama. Mana ko Palopo te, Pain? Hah? Lagi jalan ke Palopo mana? Bagus, mantap. Jalan sini? Ini nih, terus. Oh, yang tadi ini? Iya. Oh. Sisa 45 menit. Oh ya? Natuppa. Natuppa. Tama pake nai? Hah? Tama pake nai? Lama kami Salubua alias Pantilang. Pantilang. Pantahilang de'. Buangin, Buangin, Buangin. Salubua. Iyo, Salubua. Saya Salubua, saya Rante Bua. Iya, lain Rante Bua, kalau Rante Bua bagian sana. Saya Salubua, saya Kalibu. Rante Bua, kalau Rante Bua, Palero. Toraja. Tae' tama Toraja te mai de'. Tae' tama Toraja te mai. Tae'mo. Lu'umo ia. Lu'u. Apa nama siri'-siri' bosku lah. Sangkubissa'na diong kukua mate tu bainena Pong Meri, nakua mena pira, empat pira. Natu sangtonangki. Kan kuaci. Apa mikande? Kawaci. Kuaci. Oh. Jangan terlalu besar. Warga yang lango. Orang ini obat. Buda warga mikande tua toniana. Iya. Apa jo? Pada pulayanna tongkonan To Bua tiumba padang di Maindo lili'na anri ri Bassi. Halo, Be. Talambanni salu biring podiong minanga lambe pura masa pitu mani issi salu siurrukan. Tarampo tama te tondok, tu'tun tama te pangleon. Batang rabuk mora dikka bali kumba disosongi. Nakuami batinna lepongan tondok, tumangi' tiku pantilang si'dan-si'dan te daenang. Tongkon batu rupanna pantarisan makaraengna. To tiumba padang di Sangalla' dollok lopi bulawan padang di Kondoran lili'na tongkonan Tumanete. Digente' a'ri ri posi'na Kalindo Bulawan. Ia bara lamba' rara makamban tiumba padang di Uraso, padang di Mangkasa, padang di Papua. Padang di To'long lili'na Sembang Kada. Tongkon duka batu rupanna rara makamban tiumba padang di Palopo lili'na Kadatuan Luwu. Rara makamban tiumba. Dio mai padang di Kalimantan lili'na Borneo. Pakapa rara makamban tiumba padang di Nanggala, padang annang karopi'na nalili' misa' ba'bana. Siang bara lamba' pantaranakna lepongan bulan panglolloanna tana. La umpasundun mani'na lako malolle' te dao bentoen su'bi'. Apa kikua la sisonda to lamban, la sisolong to unnorongki' la tumannun bateng umpana'ta rio-rio. Kikua midako' pakedako', kisundun langngan lolokna, kiupu' pendaunanna. Angki sule mangkalioto tu mete ma'pong kaparompong. Lagi. Bongi mai te. Bongi mai te. Ada yang mau. Iya, mau dibawa. Sangalla, Ma. Dari Pasar Baru. Pasar Baru. Saya orang lihat. To Liatung le. Oh, iya. Ini TV Sangalla ini. Oh, mai to Tete. Eh? Oh, mai to Tete. To Tete. Masa tu mereka Sangalla. Oh. Dari Jawara ku keluna. Jawara kelu. Oh, Sumalu. Banyak mama di sini. Pas Stefanus di situ nakabur. Matoa sia kayu te anu te. Ayo. Kentara. Kentara. Kentara ke anu. Walaupun betul tu rampo, kusule rokko pas bang 55 menit. Nda, lewat te? Iya, Palopo dari atau Palopo, iya. Lewat sini toh? Iya. Oh, melong liu, melong liu. Ah, wah, iya. Sama pendakian lah, nanti, iya tuh. Manassa mo, sile to, magarata di telepon tilang ya, weh. Ah, magarata memang iya le. Manassa, ciwi nasang ti. Ciwi nasang. Weh, apalagi te magellu ni te, weh. Weh. Namakae, nadoloamiki komandangki jongolo mai Makale. Ketuan to. Di Mamali. Rokko sulengkarara'na te mai rara makamban. Tang tore messiman rokko bambaliwa makaraengna te mai buku tang siaderan. Ma'iringanna kikua tabe' rokko sulengkarara'na to umposarong-sarong bulawanna te tondok. Tarampo tang titodo lentek, tama te pangrante manikna banua nene'ta, inde tongkonan to dolota, inde tongkonan Lempangan. Na lako rara buku tu marassan paunno'ko mante baru. Denni mani sorongan sepu' tang umpepalisu balaran nampa'. Denni mani bayanan wai lassunna torroan indo' lan te tondok, kullendui pa'rapuan tang umpeuna' rantean tuyu. Nakua kadangki to ma'rapu, da' dikka'mi ban kikua mintu'na katang palambiran makalima'na katang maopuran. Tapatorro mellong bangngi dao kalandona buntu, tapalidan maya-mayai dao lajokna tanete. Tiaran mila talimpuru' boba tama pangala' tamman pakapana simbo ibara' to kanglean tama to kurra manapa. Nalollo' tengkalengo peuranan rokko la tana padang pu'pu' susi ki'di' pealloan diong maririnna litak. Narokko la tuo diong mai ra'dan la tumbuku-muku. Kendek menta' diparaya tapobalo' sola nasang paraja angga mairi. Nakua kadangki pa'rapuan magasa ia na batu laulung mabanda' ia na kumila' kalle-kallean. Tang pa'belakan la untannun sangbuku kada. La sitimbang pa'inang kalua' tama sola nasang. Sangadinna kisorong langngan Puang titanan tallu. Na iamora umpopellokkon pessara. Tongkon ma'pangkean suru' la pamatua induki katongkonanta jao alang letter A. Sitaruna keluarga Paria Pa'lak, jomai Buntu Pa'lak, tu rampo mempatumali tutun kaboro' lako Nenek Jessica. La umpataruki katongkonanta jao alang letter A, nalantang nomor 6. Keluarga Disukada, ba'tu sinene Parenge to Bua, lari di Bassi, tu rampo umpamanna buntu rengnge'na, tutun kaboro' lako Papa Mote, la umpataruki katongkonanta jao alang letter B. Sitaruna keluarga Ibu Kepala Desa Salubua, lammai Salubua tu rampo mempatumali tutun kaboro' lako Papa Erik, la torro marintingki jao alang letter A, sola lantang nomor 3. Keluarga Parenge Paniki, lo' mai Paniki Pantilang, tu rampo mempatumali tutun kaboro' lako Saka sola Sambo, la umpataruki katongkonanta jao alang letter B, nalantang nomor 6. Sitaruna keluarga Buntu Matik, sambali mai Matik, tu rampo mempatumali lako Sambo, la torro marintingki jao alang letter B, nalantang nomor 6. Sitaruna keluarga Nene Pebi jong mai Pong Simpin Palopo, tu rampo mempatumali lako Sambo, la torro marintingki jao alang B, sola lantang nomor 6. Sitaruna keluarga Parenge Awa, ba'tu Nene Rara, lammai Awa Pantilang, tu rampo pamatua induk katongkonanna tongkon ma'tangkean suru', la rekkeki massali alang tongkon ma'kambuno sane jao alang letter A. Sitaruna keluarga anak patalo to Kaluku Pantilang, inde Pantilang, tu tongkon ma'tangkean suru', la patarruki katongkonanta jao alang letter B, sola lantang nomor 6. Sitaruna keluarga Nene Buntu, lo' mai Mori Maindo, tu rampo mempatumali lako Papa Mote, la umpataruki katongkonanta jao alang letter B. Sitaruna keluarga Papa Ipan Pantilang, tu rampo mempatumali lako Papa Erik, la torro marintingki tama lantang nomor 11. Sitaruna keluarga Papa Mewa, jomai Buntu Pa'lak Pantilang, tu rampo mempatumali tutun kaboro' lako Sambo, la torro marintingki tama lantang nomor 6. Sitaruna keluarga Nene Alga inde Pantilang, tu rampo mempatumali lako Papa Erik, la umpatarruki katongkonanta, la lakoki banua jio to Bua. Sitaruna keluarga Papa Febri, Buntu Pa'lak, tu rampo mempatumali lako Papa Erik, la umpatarruki katongkonanta tama lantang nomor 11. Sitarru'na keluarga Mama Kasi lan mai Salubua tu rampo mempatumali lako Papa Erik, la torro marintingki' langka nomor 4. Keluarga Nenek Dewa Pakiding, dio mai Belanda, tu rampo mempatumali lako Nenek Dewa. La umpatarru'i katongkonanta tama langka nomor 4 sae lako nomor 3. Halo. Keluarga Nenek Rangko, dio mai Lombok Pangkina, tu tongkon mangalo mata. La umpatarru'i katongkonanta Aiku Bunga Salu, dio mai Makassar, tu tongkon ma'kangkean siulu', la torro marintingki' dio alang letter B. Sitarru'na keluarga Papa Metti, sambali' mai Matik Mendo. Tu rampo mempatumali lako Sambo, la torro marintingki' tama langka nomor 13. Keluarga Mama Tanesha, dio mai Uraso, tu rampo mempatumali lako Sambo, la torro marintingki' tama langka nomor 6. Sitarru'na keluarga Papa Esra, lan mai Tara, tu tongkon ma'tangkean siulu', la umpatarru'i katongkonanta tama langka nomor 11. Keluarga Sindo Polina Santung, dio mai Papua, tu tongkon ma'tangkean siulu', la torro marintingki' dio inan nomor 1 sola langka nomor 2. Keluarga Mama Wisal, sambali' mai Garotin Maindo, tu rampo mempatumali tu'tun kaboro' lako Sambo. La torro marintingki' dio lantang nomor 6. Lako Papa Mote, la torro marintingki' dio lantang nomor 6. Sitarru'na keluarga Heri Maripadang. Tu rampo mempatumali lako Abdi Saka, la umpatarru'i katongkonanta tama lantang nomor 7.